Ütüö күнүнөн оҕолор бүгүн биһиэхэ ахсаан жарыга. Аанмаңнай ахсаамытын хатылык оҕолор. Миин кытытыңа ахсың. 1, 2, 3, 4, 5. Онто төптөр бардыбыт. 5, 4, 3, 2, 1. Салгы бу оюга кас бабачка көтө сылжырый. Агак кайыңара 1, 2, 3, 4. Онтон бу оюга 1, 2, 3, 4, 5. 5 бабочка бар. Салгы геометрический фигуралар бытын санык кайың. Круг, квадрат, прямоугольник, треугольник. Оғлар өйдөн көрүңөрө. Бу оюга кас треугольник барый, төгүрүк барый, онна квадрат барый. Бары бирге агык караңара бастан квадраты 1, 2, 3. Үсмөннүк 1, 2, 3. Онтон төгүрүк 1, 2, 3. Эми 3. Бу оюга канны геометрический фигуралар саан тураллары. Саспыт фигуралары буланган лискар ойда онна краскала.